Ba Korinte ba pele kgaolo ke 11 temana ya 23. Re kena selallong empa pele re kena ho sona a gore ke fana ka taba ene e khutswana. Hobane nna ke amohetse ho Morena seo ke le neileng sona. Ke ho ba Morena Jesu ka bosiu bo a ekilweng ka bona. Kuba Morena Jesu ka bosibu bo a ekilweng ka bona. O ne a nke bohobe. O ne a nke bohobe. Mme hobane a lebohe. Mme hobane a lebohe. A bo ngwatha a re. A bo ngwatha a re. Nkang le je, hona ke mmele wa ka o robelwang lona. Le etse ho. Le tla le nkgopola ke hona. Tsara pele. Ka mokgwa o jwalo. Ka mokgwa o jwalo. A nka senwelo. A nka le sona senwelo. Hobane a lallwe. A re. Senwelo sena ke selekane se setjha mading a ka. Tshwata ba kena a re senwelo sena ke selekane se setjha mading a ka. Etsang ho ka mehla yohle ha lenwa. Le tle le nkgopola ke hona. Etsang ho ka mehla ha lenwa le tle le nkgopola ke hona. Ha ke sa tla kena ditabeng tse thata tsa qetelong mane tsa le skela jaka tsela e sa tshwanelehang ka teng. Morena Jesu Kriste ya boko haholo. Mona mo re balang teng re bala ditaba tsa monna ya bitswang Paulosi a hopotsa setjhaba sa ba Korinte ka se neng se etswe ke morena wa rona Jesu Kriste ka bosibu bo ana a ekilwe ka bona ha ya sefapanong a lo thariswa. O nka bohobe wa bongwatha hore nka leje hona ke mmele wa ka o robelwang lona. Mmele wa morena Jesu wa rojwa, ene ha o rojwa o rojelwa nna o robelwa wena. Amen. Ene ha mmele o rojwa ho na le bohloko bo hlayang ho bona. Mme bohloko bo ha bo hlaya ho Jesu bo hlaya bakeng sa hore ke phele le hore o tlobe le bophelo wena. Ha Jesu a ne a rojwa o na rojelwa ho phela wa hao le ho phela wa ka. O nka senwelo hore ha e le senwelo sona ke selekane se setjha mading a ka. Mmele wa hae o rojilwe, madi a tswa, madi a ha tswa a tlabola selekane se setjha seo re phelang ho sona ka jeno. Okay, fine. Taba yena e bitswa senwelo kapa selallo. Empa hore o tla utlwisise hore na dintho tsena di tswa kae, kore re late motsong hantle mo senwelo kapa selallo kapa Passover Paseka ka Sesotho mo e tswang teng. Ka la Exodus chapter 12. Morena Jesu Kriste ya boko haholo. A ko bale verse 26. E tla re ha bana ba lona ba lebotsa ba re le lekanyang ka ketso ena na. E tla re ha bana ba lona ba lebotsa hore na le lekanya eng ka ketso ena na. Now ketso ena ke ta ho etswa ke efe? Ke a hore Modimo a late Moshe le Aaron a re nkang bohobe bo sa lomoswang ebe le iphepa ka lona le a boja. Le skebe la ja letho ka nako tseo mara le fepehe hodima bohobe bona. Number 2, a re nka konyana e senang sekodi ebe konyana eo le a e hlaba madi a yona a tlabola selekane. Amen. Now hona ho etsahalang ka nako ena ha Modimo a tla re ho nkuwe konyana e hlajwe, ho nkwa bohobe bo sa lomoswang bo shiwe. Bana ba Israele bana ba phetse ka lefatshe la Egipeta ka dilemo tse ka bang 400 ha di balwa, and ha ba phela ka Egipeta bana ba phela ka dillo le ditsikitlano tsa meno.
ba ile Egipeta hobane ba ne ba balea tlala Kanana. Amen. Ya ba modimo ba isa teng hore ba lo phela teng ka monna ya bitswang Josefa. Now ka morao re ho hlae marena a sa kang a tseba Josefa ya keneng yo bana ba Israel ba keneng ka yena ka lefatshe le Egipeta ba qalella ba sotla. Bana ba Israel ba sotlwa ba etswa dintho tse bohloko lefatshe le Egipeta. Ba ne ba sebetsa ile makgoba ene le sepheo seo ba ne ba sotlwa ka sona ke hobane marena a Egipeta ana a tshware setjhaba sena ha se ka sa ngata fala ho feta mona. Mebuso ya rona e tsietsing, bana ba rona ba tsietsing, dintho tsa rona di tsietsing, ba ska tshwana ba re nkela tsa rona. Mamela lebaka leo Satane a o lwantshang tjena a sa batleng ha o tswella tjena ke hobane mmuso wa hae o tsietsing. Lebaka leo a tlisang ditsietsi bophelong ba hao Satane o a tseba hore ha o phela hantle mmuso wa hae o tlokotsing, ha o na le tjhelete mmuso wa hae o tlokotsing, ha o na le bophelo bo botle mmuso wa hae le madinyane a hae a tsietsing. That's why a lwanang tjena ha iketse o tseba morero wa modimo bophelong ba hao. O lla tjena o ka ga mathata tjena ko bane Satane wa tseba o ka phela hantle ha ba kena hehe mara bosibong bona we are turning things around. The devil is a liar. Ka lebitso la Jesu, the devil is a liar. Ka lebitso la Jesu re fetola dintho, re tsitsisa maemo, re di beha setlwaeding. Jesu a bokwe, Jesu a bokwe. Iza bana ba Israel ba ka ga tlokotsi modimo a lata Moshe a hana oya a re morena ke tsebo bua Moshe Allah re modimo nke ke se ka kgona ho ya mo ya ba modimo provider Moshe ka Aaron a re ke tla o fa Aaron ya tla o buelela. Moshe a boetse a complain hape a re empa modimo wa mpona ha ke kgone. Mamela Moshe o na romela ke modimo o lokolla setjhaba ka ga tlokotsi. Ya ba Moshe o hana thomo ya modimo, ya ba le rumo la Jehova le sheba ntlong ya Moshe. Bibele re ya ba modimo o rera o bolaya Moshe, itsa rera o bolaya Moshe, madi a soloha Moshe a pholosa. Mamela le rumo la modimo bosibo bona le tlo shebana le batho ba sitisang katleho ya hao, ba sitisang tokoloho ya hao, ba sitisang bokamoso ba hao. Le rumo la Jehova le ba tjametse o tlameha o lokoloha bosibo. Bibele re Moshe a tla le Aaron ba etsa ditaelo tsena tse se ke buile ka tsona, ba etsa ditlhabelo, ba etsa madi. Kriste Jesu a boko haholo. Tswela pele mme. E tla re ha bana ba lona ba lebotsa E tla re ha bana ba lona ba lebotsa rona ketso yona ya selallo yena e bitswang Paseka e bolelang. Tswela pele. ba re le lekanyang ka ketso eo na Ba re le lekanyang ka ketso le tla re ho bona le tla re ho bona ke sehlabelo sa Paseka ya ke Jehova, sehlabelo sa Paseka ya Jehova, ka moo a kileng a feta pela matlo a bana ba Israele, ka moo a kileng a feta matlong a bana ba Israele ka hodimo ka teng. mohla a otlang ba Egipeta, Mohla a otlang ba Egipeta bana ba le sotlang ka sheno. mme setjhaba sa inama sa rapa Ya ba setjhaba ha se utlwa dipolelo seo hore selallo sa morena se bolela lerumo la Jehova, se bolela kahlolo ya Jehova e tlileng ho senya merero ya Satane kgahlong le bophelo ba hao, se bolela merero ya Jehova le lerumo la Jehova le tlileng ho bolaya Satane ya keneng baneng ba hao, ho bolaya Satane ya o sitisang katleho ya hao. Mara ha Jehova a lwana, Paseka e bolela hore o tla feta ka hodima ntlo ya hao. Wow, Jehova o tla o tlela, mohau wa Jehova o tla epesa wena le ba lelapa la hao. Re tlisitse mohau wa modimo, ke nako ya kahlolo ya Satane le dintho tsa hao, ke nako ya kahlolo ya Satane le merero ya hao. Mohau wa Jehova o feta ka hodima hao. Tswela pele ngwaneso, bala verse 29
Morena Jesu Kriste a boko haholo. Ke nako ya mohau wa Modimo le lapeng la hao, lenyalong la hao, bokamosong ba hao. Ka bosiu bo Ka boholo bosibu bo boholo. Jehova a otla matsibulo a naha ya Egepeta kaofela. Yaba Jehova o otla matsibulo a Egepeta kaofela. Ho tloha ho letsibulo la Faro ya dutseng Ho tloha ho la morena ya hodimodimo, ho isa ho letsibulo la motshwaruwa ya ka tlung ya toronko le matsibulo kaofela a diphoofolo. Yaba Faro o tsoha bosiu, yaba Faro o tsoha bosiu, ena le bahlanka ba hae yena le kaofela bahlanka ba hae kaofela, le ba Egepeta le bohle. ba Egepeta bohle. Haeba seboko se seholo Egepeta, Bibele re yaba seboko se seholo Egepeta. hobane ho ne ho Hallelujah, se ntlo e Jesus. hlokang mofu. Ho ne ho se ntlo e hlokang mofu. Bosibong bona ha hona le timona le rongwetsweng ke Satane ho bolaya, leo lefu le sa tlo hlokahala ha lona. Ha hona le timona, ha hona moloi ya rometsweng ke Satane ho senya, leo matla Modimo a sa tlo mo tshwara, a sokolohe ebe wa phela. Verse 1. Moshele Aaron A bitsa moshele Aarone, a re lefu se le le ka tlung. tlohang le tsa setjhabeng sa ka, A re tlohang le tswa setjhabeng sa ka. lona le bana ba Israele, Lona le bana ba Israele, le ye le sebeletsa Jehova le ye le lo sebeletsa Jehova jwalo ka ha le boletse. jwale ka ha le boletse. Bosibu mona ho tlo tswa phatlalatso dikampong tsa Satane. A re mathabiseng, tswa ha ka hara batho ba ke ba sotlang ka matemona, o lo sebeletsa Jehova. A di tlo mosotswa ha territory nyaka le ba ntlo ya hao kaofela, matemona a Satane a tlo o lokolla. Re ya o hlakola diketeng tsa lefu. Bosibu mona re ya o hlakola, matemona a lebala ka wena. Re ya o hlakola ho laeletsa Jehova, ho laeletsa Jehova. Ke bosibu ba tokoloho ya hao, ke bosibu ba tokoloho ya hao. Paseka e bolela ho lokoloha, ho lebalwa ke Satane le matemona. Ha o ntso e bala kae ka ere ya ba Faruri, le nna ke kopa le mblesse, le nna ke kopa le nhlonolofatse. Ba wena le dira wena ba tlotla, ba re re kopa tlhonolofatso ya hao, ba re re kopa o re beha matsoho, ba re re kopa o bue polelo, re tseba o phela, hobane o phela hwa bona ho diatleng tsa hao. Ema ka maoto a hao, bo mmetisang selallo sane. Morena Jesu Kriste a boko haholo.